Hosea a lian 13. Israel-te siat ding kigenkhol. Ephraim-te beh in thu a gen ciangin a dangte lau uh a, Israel minam beh dangte in Ephraim-te beh tunget uh hi. Ahi zongin Baal milim biakna hangin amaute khial uh hi. Tua thu hangin si ding uh hi. Tua hi napi-in amaute khialh thuah semsem uh a, a biak ding uh milim a bawl uh hi. Amau ngunte milimin bawl uh a, a hoihtakin khutsiamte a bawlsak uh hi. Tua ciangin hihte tungah biakna pia un a ci uh hi. Mihing in milim bia-in nam ta zen uh hi. Tua ciangin amaute pen zingsanga kai meilum, a maimang pak daitui, ancilna panin huih in a letkhiat ansi, meikhu suahna a a pai meikhu bangin a maimang ding uh hi. Kei pen Egypt gam panin note a hong paikhiatpih note Topa Pasian ka hi hi. Tua hun lai-in kei sim loh pasian dang na thei kei uh a, note a hong honkhiapa kei bek ka hi hi. Sehnel gam keuna sungah note a hong kempa keimah ka hi hi. Ahi zongin gam hoihna mun tungin na gil uh a vah ciangin na lungsim uh kiphasakin kei nong mangngilh uh hi. Tua ahih manin humpinelkai bangin note hong sugawpin kamkei bangin na pai nading uh lampi ah kong pang hi. A no a kilaksak vompi bangin note hong sugawpin kong balgawp ding hi. Humpinelkai bangin hong phualnek pahin gamsate bangin kong balkek gawp ding hi. No Israel-te, kong sugawp ding hi. Kua in note hong huh zo ding ahi hiam? Na kumpi ding uh le na makai dingte uh nong ngen uh hi. Tu-in note hong hon dingin na hong nget uh na kumpipa uh koi-ah om a, note hong hu ding na makaite uh koi lai tung khin ahi hiam? Na kumpi dingte uh kong ngawh piak a, ka hehluatna hangin amaute ka lakhia kik khin hi. Israel mite mawhna le a khialhna teng uh limtakin kiciamteh a, tua ciaptehnate limtakin kikem hi. Israel mite, naungek bangin a suakkhiat hun tung napi-in a hailuat manun suakkhia loin a nu u sung mahah om om lai uh hi. Misi khua pan ka tankhia diam? Sihna khut pan ka honkhia diam? Sihna aw, na gu koi-ah om hiam? Misi khua aw, na suksiatna koi-ah om hiam? Israel mite kiak bangin a pung ahi zongin sehnel gam panin nisuahna huih sa mahmah ka nungsak ding a, a tuikhukte uh le a tuinakte uh a kangsak ding hi. Tua huih in a manpha nate le deih theih peuhpeuh lenmang ding hi. Israel-te in a Pasian uh lehdo uh ahih manin a mawhna uh thuak ding uh hi. Gal sungah amaute si ding uh a, a naungekte uh lei kiden nadinga a nupi naupaite uh kikuikham ding hi, a ci hi.